Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinood to sa indo mga tugang nguyan aldaw nin Miyerkules, Mayo 20, 2026. Ini ang Bareta alas 12. Ako po si Bert Nunez ang sa indong makakaibahan. Headlines kan darakulang mga Bareta, asistensya para sa mga paraoma, para sira drivers asin mga estudyante, hali sa gobyerno probinsyal mariresibi na sa mga masunod na aldaw. 9 na oras na brownout mamamatean sa Premier Distrito nin Albay sa Mayo 22. Albay 2nd District Representative Gloria pinaglalaoman na magkasararo sa planong development kan Old Albay or Old Legazpi City Airport. DMW Bicol pinag-iinganyaran ang job seekers, OFWs asin publiko na magpartisipar sa bayanihan para sa balikbayang manggagawa ang National Reintegration Network sa Mayo 28. Sa lado nasyonal, planong kodita kay Senate President Alan Peter Cayetano pinahimutikan ka nagkapirang senador sa minority bloc. Mga issue sa Senate leadership day dapat makaulang sa pagkondukta nin impeachment trial. Mas grabe pa kay Judas ang mahali sa majority bloc sigun kay Senador Rodante Marcoleta. Fake news asin trolls dakulang hagyat sa impeachment trial ni VP Sara Duterte. Sa ibang nasyon, nuclear plant kan United Arab Emirates inatake kan Iraq. San Antonio Spurs, kinaipuhan, paninduwang overtime para daugon ang Oklahoma City Thunder sa first game kan Best of 7 NBA Western Conference Finals. Iyan po ang headlines kunyan sa detalyes kan mga Bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Posibleng maresibin na sa mga masunod na aldaw ang nakatagamang pinansyal na asistensya hali sa gobyerno probinsyal kan Albay para sa mga paraoma, para sira drivers asin mga college students may koneksyon sa namamatean na fuel crisis. Kasudma kan maaprobaran na sa sangguniang panlalawigan ng Albay ang PIG 2,000 pesos o 23.4 million pesos na fundo para sa 11,700 na mga paraoma sa probinsya. PIG 2,000 pesos o kabilugan na 6.6 million pesos para sa 3,300 na mga parasira. PIG 1,500 o sobra 3 million pesos para sa 2,010 na mga jeepney drivers. PIG 1,100 pesos o 16.9 million pesos para sa 15,414 na mga tricycle drivers. As in PIG 2,000 pesos naman sa 50 million pesos o 50 million pesos para sa mga college students. Magigirumduman na ipinaghiras ni Albay Governor Noel Rosal sa DCGB News na pagbabasehan kan mga makakaresibing benepisyaryo ang listahan na hali mismo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board asin kanya-kanyang mga lokal na gobyerno tangani masigurong beripikado ang gabos ng mga benepisyaryo. 9 na oras na mahiwasan na brownout ang mamamatean kan mga lugar na sakop kan bilog na tabako substation sa Mayo 22 pon alas 8 nin pagkaaga sagkod alas 5 nin pagkahapon. Ininaan schedule na ipinag-oktaba kan Enot na Mayo 15 schedule
na pinagkanselar dahilan kan mga selebrasyon nin kapiestahan sa Primer Distrito. Sa pinaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative Incorporated, mamamatian ini kan bilog na Tabaco City apwera sa San Miguel Island, bilog na munisipalidad kan Malilipot apwera sa Barangay Salvacion, San Antonio, Sulong asin San Antonio, Santicon, pati na ang porsyon kan Bakakay o an barangays 1 to 14 poblasyon, Sugod, Panarayon, Hindi, Gubat Ilawod, Gubat Iraya, Igang, Baklayon, Basud, Bayandong, Vinisitahan Basud na mainland, San Pedro, Kahugutan, Pili Ilawod, Pili Iraya asin Banao. Sigun sa kooperatiba dahilan ini kan gigibuhon na pagbugtak nin feeder metering, right of way line clearing asin correction of hotspots. Pinaglalaoman ni Albay 2nd District Representative na magkasararo ang lokal na gobyerno kan Legazpi City asin gobyerno probinsyal kan Albay manungod sa pinagpaplanong development sa Old Albay Airport sa Legazpi City. Sigun sa lehislador, may koneksyon ini kan pinagpoproseso na permiso ni Albay Governor Noel Rosal sa Civil Aviation Authority of the Philippines asin National Defense manungod sa pamugtakan kan lote kan Tactical Operations Group Bicol asin an pinagbubusol na bill ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin sa Kamara de Representantes. Sinabi ni Loria na sa ibong kan kolor politika pinaglalaoman kaini na mapaghuronan kan duwang opisyal ang plano sa nasabing aeropuerto asin pinagduon na mas maray kun magkolaborar ang mga ini tangani mas mapagayon pa ang lugar. Pinagimbitaran kan Department of Migrant Workers o DMW Bicol ang mga Bicolano, partikular na ang mga Overseas Filipino Worker o OFW na nasa nasyon sa gigibuhon na bayanihan para sa balikbayang manggagawa, ang National Reintegration Network sa Mayo 28 sa Albay Astrodome, Old Albay, Legazpi City. Alas 8 nin pagkaaga sagkod alas 5 nin pagkahapon. Sigun sa ahensya, gigibuon ang aktibidad ang programa asin serbisyo hali sa Gobyerno Nasyonal arukan OWA, DSWD, DTI, DOLE, DICT, TESDA, DOST, DA, DepEd, PhilHealth asin DSUD, Job Fair, Trade Fair, libreng medical check-up, libreng gupit, financial literacy sessions, livelihood programs asin dakul pang iba. Dagdag pa kan DMWD Bicol na bukasan aktibidades para sa mga repatriated na mga OFWs na apektado kan kariribukan sa Medio Oriente, dating mga OFW asin job applicants. Sa presente, bukas na ang pre-registration para sa aktibidad na makukuha sa indang opisyal na komunikasyon. Posibleng mamamatean ang water supply interruption kada bes na may power supply interruption ang National Grid Corporation of the Philippines sa paagi kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO. Katakod kay ni nagpadara nin surat ang manihamiento kan Legazpi City Water District o LCWD sa mga konseho kan mga barangay sa Legazpi City, partikular na sa upland area tangani mag-abiso sa mga maapektaran na residentes. Sigun kay LCWD General Manager Jess Rico Salazar, nasabing mga posibleng water interruption may koneksyon sa pinag-anunsyong yellow asin red alert kan NGCP dahilan kan kakulangan sa power reserve kun kaya pinagigibo ninda ang manual loading. Sinabi pa ni Salazar, alagad nagagamit man sinda nin generator. Posible pa man sa giraray na magkaigwan nin paramiantras na aberya mantang nagkukondukta nin maintenance asin refueling activities ang distrito. Pinag-abisuhan man kan opisyal ang publiko na magtipon nin supisyenteng tubig na magagamit sa maghapon, magtipid sa paggamit asin perming magantabay sa abiso kan LCWD sa saindang mga barangay. Pinaghihingawa kan Tabaco City District Jail na makakuanin grant o asistensya hali sa gobyerno o sa mga non-government organizations tangani mas ma-develop pa ang mga negosyo asin oportunidad sa lugar. Sigun kay Tabaco City District Jail Warden Jail Superintendent Freddy Caballero, magayon ang presenteng dalagan kan kooperatiba sa iyang pinuunan para sa mga persons deprived of liberty o PDL. Sa indang mga pamilya pati naman mga personahes kan ahensya. Dagdag pa niya na pinag-iisipan na ninda ang opsyon na makakuan nin kapital para sa mga materyales na pinagagamit kan mga PDL sa pinuunan na mga negosyo aron kan furniture making, bread and pastry, handicrafts asin iba pa.
Ipapautob na sa munisipalidad kan Santo Domingo Albay ang pag-regulate kan paggamit, pagpabakal asin pagbugtak nin mga modified mufflers sa mga bihikulo. Ini matapos na maaprobaran kan sangguniang pandalawigan ng Albay ang Municipal Ordinance No. 03-2026 na maabot na masimbagan ang noise pollution asin mapromotir ang kaligasan o kaligtasan kan publiko sa munisipalidad. Sa irarom kan ordinansa, pinagbabawal kaini ang paggamit nin sobrang kusog na mufflers na makakadisturbo sa mga komunidad, partikular na sa residential areas, eskwelahan, ospital asin iba pang pampublikong lugar. Mahahampang man sa magkakanigong penalidad ang mabalgar sa nasabing ordinansa. Pinagpartisiparan kan mga elihido asin appointed na mga opisyales kan 21 barangay sa Legazpi City ang nagpapadagos na orientation para sa Smoke Free Enforcers 2026 sa Legazpi City na inorganisar kan City Health Office o CHO. Sigon kay Legazpi CHO Smoke Free Coordinator Portia Rogando, kaibahan sa tututukan sa orientasyon ang ordinansa kan syudad manungod sa pagbabawal sa pagsigarilyo. Apwer kaini ihiras man ang mga impormasyon manungod sa pagbabawal sa paggamit nin vape sa mga pampublikong lugar, tamang proseso nin pag-arestar, pag-issue nin citation tickets asin iba pang implementasyon kan smoke-free ordinance. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the
Uy pre, si Rudy ito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa 3rd visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Pinahimutikan kan nagkapirang miyembros kan minorya ang piglulutong kodita plat laban sa liderato ni Senate President Alan Peter Cayetano. Sinabi ni Senador Raffy Tulfo na nagtiripon sa nasindang mga taga-minorya bago magsesyon na natsyempo man sa panahon na naging matanog ang kodita laban sa Senate leadership. Paglilinaw ni Tulfo na wala sindang paghuroron, may kinaaraman sa kodita asin ang natukar kan minorya iyo ang manunungod sana sa mga estratehiya asin pag-aadal sa articles of impeachment. Siring man sa committees na pwedeng mawara pun kan magsalida nin liderato. Tinawanin doon pa kan senador na mas maray na magtrabaho nango na sinda gabos asin sana nasanaan manungod sa issue kan kodita. Punto pa ni Senador Raffy na manipis ang presenteng majority block na nagsusuporta kay Cayetano dahil 13 ang majority mantang 11 sinda sa minority. Siniguro man kan senador na dai siya mahali sa minority block maski anong mangyari asin maski pa tanggaan na siya ang chairmanship sa mga committee. Ipinag-insistir ni House Assistant Minority Leader and Kabataan Representative Attorney Rene Co na day dapat maulangkan anuman na issue ang liderato kan Senado ang proseso kan impeachment, partikular ang pagpautob kan impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Nico kasunod kan pag-convene kan Senado bilang impeachment court sigon kay Co na pigdesignar man bilang House Trial Spokesperson magiging karatan sa serbisyo sa namamanwa ang Pilipino kung may delay o may delay ang trial kay VP Duterte. Tinawanin doon ni Ko na oras na nin paninimbagan asin bako nin simpatiya o pamumulitika. Pinag-unambitan ni Ko na saro sana ang pangapudan kan namamanwaan asin ini iyo ang maghiro na ang impeachment asin paligidon ang mga kurakot. Inapod ni Senador Rodante Marcoleta na mas grabe pa kay Judas ang si Isay man na posibleng magkalas sa majority block. Sa tahaw ini, nin-uring-uding na pagbabago sa giraray sa liderato kan Senado matapos ang pagtukaw ni Senate President Alan Peter Cayetano. Ipighiras man niya ang siring na sentimiento, tinawan doon ni Senador Camille Villar sa ginibo na caucus kan majority block kan Mayo 13 na banggi. Kuno rin nangyari ang purutukan sa laog kan Senado. Si Villar saro sa mga miyembros kan Senate Majority Block. Si Judas Iscariote iyo ang tauhan sa Biblia na sarong apostol na nagtraidor kay Hesukristo para sa 30 pidasong pirak. Ginamit na ang pangaran niya para iladawan ang mga traidor o bako onestong amigo. Inako ni House Senior Deputy Majority Leader asin Iloilo Representative Lawrence Defensor na nagsiserbing hagyat sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte ang paglakop nin fake news asin salang impormasyon. Sinabi ni Defensor sa press conference na saro sa biggest challenges na pighahampangon niyan iyo ang fake news. Trolls na sala ang pigpapawagas na bareta, salang ebidensya ang pigbabareta sa pigbabarena sa utak kan mga kababayan. Ang fake news asin trolls dapat na mapundo sigon sa kongresista. Sinabi ni Defensor na ang impeachment proceeding sarong importanteng lakdang para sa paninimbagan alagad pigpapaluya ini kan pagpapalakop nin mga sala na impormasyon na nagsiserbing ulang para masabutan kan publiko ang tunay na nangyayari. Inanunsyo kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na matatapos na sa Mayo 22 ang Land-Based Service Contracting Programs
o LBSP na nagtataon nin diskwento sa pamasahe kan mga commuters. Sigon sa ahensya, ang programa matatapos alas 11:59 nin Banggi sa Biyernes, Mayo 22. Sa irarom kan LBSP, may 20% na discount sa regular na pasahero, mantang 40% naman para sa mga estudyante, senior citizen asin PWD. Sigun kay LTFRB Chair Vigor Mendoza II, sinugo na ang gabos na tauhan kan ahensya na punduhon ang mga aktibidad na may kinaaraman sa programa matapos ang itinalaan na petsa, kay bahan digdi ang QR code scanning, manual validation asin pagtanggal kan mga tarpaulin asin signages kan programa sa mga pampublikong lunadan. Si Senador Mark Villar na ang chairman kan Senate Committee on Finance kasalida ni Senador Sherwin Gatchalian. Ini matapos magmosyon si Acting Majority Leader Joel Villanueva bago mag-adjourn ang session kasuhapon. Kumpiyansa man si Gatchalian na kayang pamayuhan ni Villar ang Finance Committee basin naman sa iyang mga eksperyensya. Dagdag pa ni Gatchalian na ang Finance Committee sarong position of trust asin saro sa pinakapoderosong komite sa Senado dahil pugol man ang pondo kan bilog na nasyon. Si Gatchalian ang panlimang minority senador na hinubaan nin committee chairmanship matapos magboto kay Senador Vicente Tito Soto III na nadaog ni Senador Alan Peter Cayetano sa Senate presidency. Pareta sa ibang nasyon, kinonfirmar kan United Arab Emirates o UAE na ang mga drone na nag-atake sa saindang Barakan Nuclear Power Plant kan nakaaging Domingo iyo ang hali sa Iraq na nagdara nin ditan sa seguridad kan rehiyon sa Tahaw kan nagpapadagos na tensyon sa Medyo Oriente. Nangyari ang insidente kan Domingo, Mayo 17, kan nagtama ang sarong drone sa sarong electrical generator hanani sa planta sa Abu Dhabi. Nagkaw sa ini nin sulo alagad daing na-report na nalugadan o contamination nin radiation. Dua pang drone ang na-intercept kan mga autoridad. Ang Baraka plant, ang sulamenteng nuclear facility kan UAE, asin nagtataon nin maabot sa 1/4 din kuryente sa nasyon. Maski may ceasefire na naipautob kan Abril 8, padagos paman giraray ang mga reports nin pag-atake hali sa teritoryo kan Iraq sa mga nasyones sa Gulpo. Kan Marso kaibahan ang Baraka sa listahan kan mga potensyal na target na pigpublikar kan mga periodiko kan Iran. Sa satuyo pong sports news, uminabot pa sa duwang overtime para makuha kan San Antonio Spurs ang primerong gana sa Best of 7 Western Conference Finals laban sa Oklahoma City Thunder, 122-115. Nagbandera sa panggana kan Spurs si Victor Wembanyama na nagrehistro nin 41 points asin 24 rebounds. Nagrehistro man in 24 points si rookie player Dylan Harper na iyo ang nagsalida kay DE Aaron Fox matapos na ini ma-injured. Ini ang primerong pagkadaog kan Thunder ngunya na playoffs. Sinabi ni Spurs coach Mitch Johnson na naging motibo para kay Wembanyama ang dai kaini pagkakuan kan most valuable player na nakuha ni OKC star Shai Gilgeous-Alexander. Nalimitaran sana sa 24 puntos si Gilgeous-Alexander kung sa target kan OKC na maging primerong team na maotro ang kampyonato poon kan makuha kan Golden State Warriors kan taon 2017 asin 2018. Breakthrough! Naimbento kan mga mathematician hali sa University of the Philippines Diliman College of Science Institute of Mathematics ang sarong translator nin Filipino baybayin. Sigun kina Rodney Pino asin associate professors na sina Dr. Rainier Mendoza asin Dr. Rachel Sambayan na imbento ninda ang sarong support vector machine character classifier kung sa indigdi maaaraman kung ang mga characters o tataramon ang baybayin o Latin. Sigun sa mga inventor nag-abot nin halos 3 bulan para sa nasa pagkolektar nin mga renibong litrato kada baybayin karakter. Hali sa man iba-ibang website, mapasurat man gamit ang kamot o nakatype. Maawat kan imbensyon na i-preserve o mamantinir ang tradisyonal na pagsurat kanasyon na parte kan mayaman na kultura asin kasaysayan. Istorya na iiba!
Nakakuanin bagong Guinness World Record ang sarong dog park sa Miami, Florida matapos ining magkondusir nin pinakadakulang pool party para atenderan nin 277 na mga ayam. Ang aktibidad na inapod na Chewy Summer Social ang pinag-organisar kan Pet Supply Company na Chewy na ginibo sa Chewy Bark Park sa Coral Gables. Nagtiripon-tipon ang maniba-ibang breed kan mga ayam tangani isabay-sabay na magkarigos sa nakapreparar na kiddie pools. Sarong opisyal na miyembro man kan Guinness World Records, ang personal na nagbilang sa mga nagpartisipar na mga ayam tangani kumpirmaron kaini ang bagong titulo. Apera sa swimming, naging libre man sa aktibidad ang mga treats, musika, pakawat asin iba pang maugmang aktibidad para sa mga ayam asin sa indang fur parents. Ngunyan na aldaw Mayo 20 taon 1865 niliwat ang landscape kan edukasyon sa Pilipinas matapos ini kan pagpaluwas nin Royal Decree ni Queen Isabella II. Kan Spain manungod sa organisado, standardized as in centralized na secondary education o segunda enseñanza sa Pilipinas. Pun kan masakop ang Pilipinas taon 1565, naging eksklusibo sa naan edukasyon sa bisinidad kan simbahang Katoliko. Kinalaunan, ipigpasar ni King Philip II ang Leyes de Indias o ang Laws of the Indies na nagtaong mandato sa pagturo kan Espanyol na lingwahe sa indigenous population alagad na hampang sa mga kadipisilan ang mga padi. Enot kay ni ang language barrier kung sain na-discover nindang mas maray na adalan kan mga kapadian ang local vernaculars arog kan Tagalog, Visayan asin Ilocano para sa paghiras nin gospels. Kan 1863 sarong decree ang matrayumpong nakapagkrear nin roadmap para sa basic literacy alagad day nin high school system matapos ang primary schools. Ini ang naging dalan tangani mapirmahan ni Queen Isabella II ang kasuguan na nagtataong definisyon sa istruktura kan edukasyon sa Pilipinas. Kan mag-abot man ang mga Amerikano taon 1898, nag-establishir ang mga ininin public school system, ang pinag-apod na 1865 system. Iyo ini ang naging tulay sa medieval parochial school as in modern university kung sain ang Indio ang naging Filipino. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay bas si Miss Nicole Ann Gloriani, social media writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Maileron asin Mr. Jimus Barrios, sa lado technical kay banta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kan sa indong mga radyo. Ako po si Bert Nunez ang sa indong tagapag Bareta. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number one, always DCGB, always at your service. Salamat po. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong